Livre moderne. Dolorida. Poème. J'aime mieux ton amour que ta vie. Proverbe espagnol. Est-ce la volupté qui, pour ses doux mystères, furtive a rallumé ses lampes solitaires? La gaze et le cristal sont leurs pâles prisons. Au souffle pur d'un soir, de l'ardente saison, s'ouvre sur le balcon la mauresque fenêtre. Une aurore imprévue à minuit semble naître, quand la lune apparaît, quand ses gerbes d'argent font pâlir les lueurs du feu rose échangeant. Les deux clartés à l'œil offrent partout leurs pièges, caressent mollement le velours bleu des sièges. La soyeuse ottomane où le livre est encore, la pendule mobile entre deux vases d'or. La madone d'argent sous des roses cachées, et sur un lit d'azur une beauté couchée. Ô jamais dans Madrid un noble cavalier ne verra tant de grâce à plus d'art s'allier. Jamais pour plus d'attrait, lorsque la nuit commence, n'a frémi la guitare et languit la romance. Jamais dans nulle église on ne vit plus beaux yeux des grains du chapelet se tourner vers les cieux. Sur les 1000 degrés du vaste amphithéâtre, on n'admira jamais plus belle main d'albâtre. Sous la mantille noire et ses paillettes d'or, applaudissant, de loin, la droite toréador. Mais, ô vous qu'en secret nulle œillade attentive, dans ses rayons brillants ne chercha pour captive, jeune foule d'amants, espagnole à l'œil noir, si, sous la perle et l'or, vous l'adoreriez le soir. Qui de vous ne voudrait, du la dague andalouse, le frapper au retour de sa pointe jalouse, prosterner ses baisers sur ses pieds découverts, ce col, ce sein d'albâtre à l'air nocturne ouvert, et ses longs cheveux noirs tombant sur son épaule, comme tombe à ses pieds le vêtement du saule. Dolorida n'a plus que ce voile incertain, le premier que revêt le pudique matin, et le dernier rempart que dans la nuit folâtre, l'amour ose enlever d'une main idolâtre. Ses bras nus à sa tête offrent un molle appui, mais ses yeux sont ouverts et bien du temps a fui. Depuis que sur les mailles, dans ses douces demeures, ils suivent ce compas qui tourne avec les heures. Que fait-il donc celui que sa douleur attend? Sans doute il n'aime pas celui qu'elle aime tant. À peine chaque jour l'épouse délaissée voit un baiser distrait sur sa lèvre empressée. Tombé seul, sans amour, son amour cependant s'accroît par les dédains et souffre plus ardent. Près d'un constant époux, peut-être aux jeunes femmes, quelque infidèle espoir eût égaré ton âme, car l'amour d'une femme est semblable à l'enfant, qui, lasse de ses jouets, les brise triomphant. Foule d'un pied volage, une rose immobile, et suit l'insecte ailé qui suit sa main débile. Pourquoi Dolorida, seule en ce grand palais, où l'on n'entend ce soir ni le pied des valets, ni dans la galerie et les corridors tristes, les enfantines voix des vives caméristes? 3 heures cependant ont lentement sonné, la voix du temps est triste, au cœur abandonné. Ses coups irréveillés, la douceur de l'absence, et la lampe luttée, sa flamme sans puissance, décroissait inégale et semblait un mourant, qui sur la vie encore jette un regard errant. À ses yeux fatigués, tout se montre plus sombre, le crucifix, penché, semble agiter son ombre. Un grand froid la saisit, mais les fortes douleurs ignorent les sanglots, les soupirs et les pleurs. Elle reste immobile et sous un air paisible, mord d'une dent jalouse, une main insensible. Que le silence est long, mais on entend des pas. La porte s'ouvre, il entre, elle ne tremble pas. Elle ne tremble pas à sa pâle figure, qui de quelque malheur semble traîner l'augure. Elle voit sans effroi son jeune époux si beau, marcher jusqu'à son lit, comme on marche au tombeau. Sous les plis du manteau se courbe sa faiblesse, même sa longue épée est un poids qui le blesse. Tombé sur ses genoux, il parle à demi-voix. Je viens te dire adieu, je me meurs, tu le vois. Dolorida, je meurs, une flamme inconnue, errante et dans mon sang, jusqu'au cœur parvenue. Mes pieds sont froids et lourds, mon œil est obscurci. Je suis tombé 3 fois en revenant ici. Mais je voulais te voir, mais quand l'ardente fièvre, par des frissons brûlants, a fait trembler ma lèvre, j'ai dit je vais mourir, que la fin de mes jours lui fasse au moins savoir qu'absent j'aimais toujours. Alors je suis partie, ne demandant qu'une heure, et qu'un peu de soutien pour trouver ta demeure. Je me sens plus vivant,
à genoux devant toi. Pourquoi mourir ici quand vous viviez sans moi? Ô cœur inexorable, oui, tu fus offensé, mais écoute mon souffle et sens ma main glacée. Viens toucher sur mon front cette froide sueur, du trépas dans mes yeux, vois la terne lueur. Donne, oh, donne une main, dis mon nom, fais entendre quelques mots consolants, s'il ne peut être tendre. Des jours qui m'étaient dus, je n'ai pas la moitié, laisse en aller mon âme en rêvant ta pitié. Hélas, devant la mort, montre un peu d'indulgence. La mort n'est que la mort et n'est pas la vengeance. Ô Dieu, si jeune encore, tout son cœur endurci, qu'il t'a fallu souffrir pour devenir ainsi. Tout mon crime est emprunt au fond de ton langage, faible ami, et ta force horrible est mon ouvrage. Mais viens, écoute-moi, viens, je mérite tes vœux, que ton âme apaisée entende mes aveux. Je jure, et tu le vois, en expirant ma bouche, jure devant ce Christ qui domine ta couche. Et si par leur faiblesse ils n'étaient pas liés, je lèverai mes bras jusqu'au sang de ses pieds. Je jure que jamais mon amour égaré n'oublia loin de toi ton image adorée. L'infidélité même était pleine de toi. Je te voyais partout entre ma faute et moi. Et sur un autre cœur, mon cœur rêvait tes charmes, plus touchant par mon crime et plus beau par tes larmes. Séduit par ces plaisirs qui durent peu de temps, je fus bien criminel, mais hélas, j'ai 20 ans. T'a-t-elle vu pâlir ce soir dans tes souffrances? J'ai vu son désespoir passer tes espérances. Oui, sois heureuse, elle a sa part dans nos douleurs. Quand j'ai crié ton nom, elle a versé des pleurs. Car je ne sais quel mal circule dans mes veines, mais je t'invoquais seule avec des plaintes vaines. J'ai cru d'abord mourir et n'avoir pas le temps d'appeler ton pardon sur mes derniers instants. Oh, parle, mon cœur fuit, quitte ce dur langage. Qu'un regard, mais quel est ce blanchâtre breuvage que tu bois à l'entrée et d'un air insensé? Le reste du poison qu'hier je t'ai versé. Écrit en 1823 dans les Pyrénées. Le malheur. Suivi du suicide impie, à travers les pâles cités, le malheur rôde, il nous épie. Près de nos seuils épouvantés, alors il demande sa proie, la jeunesse au sein de la joie, l'entend, soupire et se flétrit. Comme au temps où la feuille tombe, le vieillard redescend dans la tombe, privé du feu qui le nourrit. Où fuir? Sur le seuil de ma porte, le malheur un jour s'est assis, et depuis ce jour je l'emporte à travers mes jours obscurcis. Au soleil et dans les ténèbres, en tout lieu ses ailes funèbres me couvrent comme un noir manteau. De mes douleurs, ses bras avides m'enlacent et ses mains livides sur mon cœur tiennent le couteau. J'ai jeté ma vie aux délices, je souris à la volupté, et les insensés, mes complices, admirent ma félicité. Moi-même, crédule à ma joie, j'enivre mon cœur, je me noie. Au torrent d'un riant orgueil, mais le malheur devant ma face a passé, le rire s'efface, et mon front a repris son deuil. En vain je redemande aux fêtes leurs premiers éblouissements, de mon cœur les molles défaites et les vagues enchantements. Le spectre se mêle à la danse, retombant avec la cadence. Il tache le sol de ses pleurs, et de mes yeux, trompant l'attente, passe sa tête dégoûtante parmi les fronts ornés de fleurs. Il me parle dans le silence, et mes nuits entendent sa voix. Dans les arbres il se balance, quand je cherche la paix des bois. Près de mon oreille il soupire, on dirait qu'un mortel expire. Mon cœur se serre épouvanté. Vers les astres mon œil se lève, mais il y voit pendre le glaive de l'antique fatalité. Sur mes mains, ma tête penchée croit trouver l'innocent sommeil, mais hélas, elle m'est cachée, sa fleur au calice vermeil. Pour toujours elle m'est ravie, la douce absence de la vie, ce bain qui rafraîchit les jours, cette mort de l'âme affligée. Chaque nuit à tout se partager, le sommeil m'a fui pour toujours. Ah, puisqu'une éternelle veille brûle mes yeux toujours ouverts, viens, ô gloire, ai-je dit, réveille ma sombre vie au bruit des vers. Fais qu'au moins mon pied périssable laisse une empreinte sur le sable. La gloire a dit, fils de douleur, où veux-tu que je te conduise? Tremble, si je t'immortalise, j'immortalise le malheur. Malheur, oh, quel jour favorable de ta rage sera vainqueur, quelle main forte et secourable pourra t'arracher de mon cœur. Et dans cette fournaise ardente, pour moi noblement imprudente,
n'hésitant pas à se plonger, osera chercher dans la flamme, avec force y saisir mon âme, et l'emporter loin du danger. Écrit en 1820. La prison. Poème. XVIIe siècle. Oh, ne vous jouez plus d'un vieillard et d'un prêtre, étrangers dans ces lieux, comment les reconnaître? Depuis 1 heure au moins, cet importun bandeau presse mes yeux souffrants de son épais fardeau. Soins stériles et cruels par de ces édifices, ils n'ont jamais tenté les sombres artifices. Soldats, vous outragez le ministre et le Dieu, Dieu même que mes mains apportent dans ce lieu. Il parle, mais en vain sa crainte les prononce. Ces mots et d'autres cris se taisent sans réponse. On l'entraîne toujours en des détours savants, tantôt crie à ses pieds le bois des ponts mouvants. Tantôt sa voix s'éteint à de courts intervalles, tantôt fait retentir l'écho des vastes salles. Dans l'escalier tournant, on dirige ses pas. Il monte à la prison que lui seul ne voit pas. Et les bras étendus, le vieux prêtre timide tâte les murs épais du corridor humide. On s'arrête, il entend le bruit des pas mourir. Sous de bruyantes clés, des gonds de fer s'ouvrir. Il descend 3 degrés sur la pierre glissante, et privé du secours de sa vue impuissante, la chaleur l'avertit qu'on éclaire ces lieux. Enfin de leur bandeau, l'on délivre ses yeux. Dans un étroit cachot dont les torches funèbres ont peine à dissiper les épaisses ténèbres, un vieillard expirant attendait ses secours. Du moins ce fut ainsi qu'en un brusque discours, ces sombres conducteurs le lui firent entendre. Un instant, en silence, on le pria d'attendre. « Mon prince, dit quelqu'un, le saint homme est venu. »« Et que m'importe à moi ?» soupira l'inconnu, se pendant vers le lit que 2 lourdes tentures, voiles du luxe ancien, de leur pâle peinture. Le prêtre s'avança lentement et sans voir, le malade caché se mit à son devoir. Le prêtre. Écoutez-moi, mon fils. Le mourant. Hélas, malgré ma haine, j'écoute votre voix, c'est une voix humaine. J'étais né pour l'entendre, et je ne sais pourquoi. Ceux qui m'ont fait du mal ont tant d'attrait pour moi. Jamais je ne connus cette rare parole qu'on appelle amitié, qui, dit-on, vous console. Et les chants maternels qui charment vos berceaux n'ont jamais résonné sous mes tristes arceaux. Et pourtant, lorsqu'un mot m'arriva moins sévère, il ne fut pas perdu pour mon cœur solitaire. Mais puisque vous m'aimez, ô vieillard inconnu, pourquoi jusqu'à ce jour n'êtes-vous pas venu? Le prêtre. Ô qui que vous soyez, vous que tant de mystères, avant le temps prescrit, sépara de la terre, vous n'aurez plus de fer dans l'asile des morts, si vous avez failli rappeler les remords. Versez-les dans le sein du Dieu qui vous écoute, ma main du repentir vous montrera la route. Entrevoyez le ciel par vos mots achetés, je suis prêtre et vous porte ici la liberté. De la confession, j'accomplis l'œuvre sainte, le tribunal divin siège dans cette enceinte. Répondez, le pardon déjà vous est offert, Dieu même le mourant. Il est un Dieu, j'ai pourtant bien souffert. Le prêtre. Vous avez moins souffert qu'il ne l'a fait lui-même. Votre dernier soupir sera-t-il un blasphème? Et quel droit avez-vous de plaindre vos malheurs lorsque le sang du Christ tomba dans les douleurs? Ô mon fils, c'est pour nous, tout ingrats que nous sommes, qu'il a daigné descendre aux misères des hommes. À la vie, en son nom, dit un mal à Dieu. Le mourant. J'étais peut-être roi. Le prêtre. Le sauveur était Dieu. Mais sans nous élever jusqu'à ce divin maître, si j'osais après lui nommer encore le prêtre, je vous dirai, et moi, pour combattre l'enfer, j'ai resserré mon sein dans un corset de fer. Mon corps a revêtu l'inflexible cilice, où chacun de mes pas trouve un nouveau supplice. Au cloître est un pavé que durant 40 ans ont usé chaque jour mes genoux pénitents. Et c'est encore trop peu que de tant de souffrances pour acheter du ciel l'ineffable espérance. Au creuset douloureux, il faut être épuré pour conquérir son rang dans le séjour sacré. Le temps nous presse, au nom de vos douleurs passées, dites-moi vos erreurs pour les voir effacées. Et devant cette croix où Dieu tomba pour nous, souhaitez avec moi de tomber à genoux. Sur le front du vieux moine, une rougeur légère fit renaître une ardeur à son âge étrangère. Les pleurs qu'il retenait
coulèrent un moment. Au chevet du captif, il tomba pesamment. Et ses mains présentaient le crucifix d'ébène, et tremblait en l'offrant, et le tenait à peine. Pour le cœur du chrétien, demandant des remords, il murmurait tout bas la prière des morts. Et sur le lit, sa tête, avec douleur penchée, cherchait du prisonnier la figure cachée. Un flamboie la révèle, entière, ce n'est pas un front décoloré par un prochain trépas. Ce n'est pas l'agonie et son dernier ravage. Ce qu'il voit est centré et sans vie et sans âge. Un fantôme immobile à ses yeux est offert. Les yeux ont reluit sur un masque de fer. Plein d'horreur à l'aspect de ce sombre mystère, le prêtre se souvint que dans le monastère, une fois en tremblant, on se parla tout bas d'un prisonnier d'État que l'on ne nommait pas, qu'on racontait de lui des choses merveilleuses, de berceaux dérobés, de craintes orgueilleuses, de royale naissance et de droits arrachés, et de séjours captifs sous un masque caché. Quelques pères disaient qu'à cette descente en France, de secouer ses fers, il conçut l'espérance, qu'au geôlier un instant, il s'était dérobé, et quoiqu'entre leurs mains, aisément retombé, l'on avait vu ses traits, et qu'une Provençale, arrivée au couvent de Saint-François de Sales, pour y prendre le voile, avait dit en pleurant qu'elle prenait la Vierge et son fils pour garant, que le masque de fer avait vécu sans crime et que son jugement était illégitime, qu'il tenait des discours pleins de grâce et de foi, qu'il était jeune et beau, qu'il ressemblait au roi, qu'il avait dans la voix une douceur étrange, et que c'était un prince ou que c'était un ange. Il se souvint encore qu'un vieux bénédictin, s'étant acheminé vers la tour un matin, pour rendre un vase d'or tombé sur son passage, n'était pas revenu de ce triste voyage. Sur quoi l'abbé du lieu pour toujours défendit les entretiens touchants le prisonnier maudit. Nul ne devait sonder la récente aventure. Le ciel avait puni la coupable lecture des mystères gravés sur le vase indiscret. Le temps fit oublier ce dangereux secret. Le prêtre regardait le malheureux célèbre, mais ce cachot tout plein d'un appareil funèbre. Et cette mort voilée et ses longs cheveux blancs, nés captifs et jetés sur des membres tremblants, l'arrêtèrent longtemps en un sombre silence. Il va parler enfin, mais tandis qu'il balance, l'agonisant du lit se soulève et lui dit « Vieillard, vous abaissez votre front interdit. Je n'entends plus le bruit de vos conseils frivoles. L'aspect de mon malheur arrête vos paroles. Oui, regardez-moi bien, et puis dites après qu'un Dieu de l'innocent défend les intérêts. Des péchés tant proscrits où toujours l'on succombe. Aucun n'a séparé mon berceau de ma tombe. Seul, toujours seul, par l'âge et la douleur vaincue, je meurs tout chargé d'ans et je n'ai pas vécu. Du récit de mes maux, vous êtes bien avide. Pourquoi venir fouiller dans ma mémoire vide, où stérile de jour le temps d'or effacé? Je n'eus point d'avenir et n'ai point de passé. J'ai tenté d'en avoir dans mes longues journées. Je traçai sur les murs mes lugubres années. Mais je ne pus les suivre en leur douloureux cours. Les murs étaient remplis et je vivais toujours. Tout me devint alors obscurité profonde. Je n'étais rien pour lui et qu'était pour moi le monde. Que m'importait du temps où je ne comptais pas. L'heure que j'invoquais, c'est l'heure du trépas. Écoutez, écoutez, quand je tiendrai la vie de l'homme qui toujours tint la mienne asservie, j'hésiterai, je crois, à le frapper des mots qui rongèrent mes jours, brûlèrent mon repos. Quand le règne inconnu d'une impuissante ivresse saisit mon cœur oisif d'une vague tendresse, j'appelai le bonheur et ses êtres amis qu'à mon âge brûlant un songe avait promis. Mes larmes ont rouillé mon masque de torture, j'arrosai de mes pleurs ma noire nourriture. Je déchirai mon sein par mes gémissements, j'effrayai mes geôliers de mes longs hurlements. Des nuits par mes soupirs, je mesurais l'espace. Au hibou des créneaux, je disputais leur place. Et pendant aux barreaux où s'arrêtaient mes pas, je vivais hors des murs d'où je ne sortais pas. Ici tomba la voix comme après le tonnerre, de tristes sons encore épouvantent la terre. Et dans l'antre sauvage où l'effroi l'a placé, retiennent en grondant le voyageur glacé. Longtemps on entendit ses larmes retenues suivre encore une fois des routes bien connues. Les sanglots murmuraient dans ce cœur expirant. Le vieux prêtre toujours priait en soupirant.
lorsqu'un des noirs geôliers se pencha pour lui dire qu'il fallait se hâter, qu'il craignait le délire. Un nouveau zèle alors ralluma ses discours. « Ô mon fils, criait-il, votre vie eut son cours. Heureux, 3 fois heureux, celui que Dieu corrige. Gardons de repousser les peines qui l'affligent. Voici l'heure où vos mots vous seront précieux. Il vous a préparé lui-même pour les cieux. Oubliez votre corps, ne pensez qu'à votre âme. Dieu lui-même l'a dit, l'homme né de la femme ne vit que peu de temps, et c'est dans les douleurs. Ce monde n'est que vide et ne vaut pas des pleurs. Qu'aisément de ses biens, mon âme est assouvie. Me voilà comme vous, au bout de cette vie. J'ai passé bien des jours, et ma mémoire en deuil. De leur peu de bonheur n'est plus que le cercueil. C'est à moi d'envier votre longue souffrance, qui d'un monde plus beau vous donne l'espérance. Les anges à vos pas ouvriront le saint lieu. Pourvu que vous disiez un mot à votre Dieu, il sera satisfait. Ainsi dans sa parole, mêlant les saints propos du livre qui console, le vieux prêtre engagé, le mourant a prié, mais en vain tout à coup, on l'entendit crier. D'une voix qu'animait la fièvre du délire, ses rêves du passé, mais enfin je respire, au bord de la Provence, au lointain horizon. Sable jaune ou des eaux, murmure le doux son. Ma prison s'est ouverte, oh que la mer est grande. Est-il vrai qu'un vaisseau jusque-là bas se rende? Dieu, qu'on doit être heureux parmi les matelots, que je voudrais nager dans la fraîcheur des flots. La terre vient, nos pieds à marcher se disposent. Sur nos mâts arrêtés, les voiles se reposent. Ah, j'ai fui des soldats, en vain ils m'ont cherché. Je suis libre, je cours, le masque est arraché. De l'air dans mes cheveux, j'ai senti le passage, et le soleil, un jour, éclaira mon visage. Oh, pourquoi fuyez-vous? Restez sur vos gazons. Vierges, continuez vos pas et vos chansons. Pourquoi vous retirez aux cabanes prochaines? Le monde, autant que moi, déteste donc les chaînes. Une seule s'arrête, et m'attend sans terreur. Quoi, du masque de fer? Elle n'a pas horreur. Non, j'ai vu la pitié sur ses lèvres si belles, et de ses yeux en pleurs les douces étincelles. Soldats, que voulez-vous? Quel lugubre appareil! J'ai mes droits à l'amour et ma part au soleil. Laissez-nous fuir ensemble. Oh, voyez-la, c'est elle, avec qui je veux vivre. Elle est là qui m'appelle. Je ne fais pas le mal. Allez, dites au roi qu'aucun homme jamais ne se plaindra de moi, que je serai content si près de ma compagne je puis errer longtemps de montagne en montagne, sans jamais arrêter nos loisirs voyageurs. Que je ne chercherai ni parents ni vengeurs, et si l'on me demande où j'ai passé ma vie, je saurai déguiser ma liberté ravie. Mon crime est bien grand, mais je le cacherai. Ah, laissez-moi le ciel, je vous pardonnerai. Non, toujours, des cachots, je suis né votre proie. Mais je vois mon tombeau, je m'y couche avec joie, car vous ne m'aurez plus, et je n'entendrai plus les verrous se fermer sur l'éternel reclus. Que me veut donc cet homme avec ses habits sombres, captif mort dans ses murs? Est-ce une de vos ombres? Il pleure. Ah, malheureux, est-ce ta liberté? Le prêtre. Non, mon fils, c'est sur vous, voici l'éternité. Le mourant. Ah, moi, je n'en veux pas, j'y trouverai des chaînes. Le prêtre. Non, vous n'y trouverez que des faveurs prochaines, un mot de repentir, un mot de votre foi, le Seigneur vous pardonne. Le mourant. Ô prêtre, laissez-moi. Le prêtre. Dites, je crois en Dieu, la mort vous est ravie. Le mourant. Laissez en paix ma mort, on y laissa ma vie. Et d'un dernier effort, l'esclave délirant, au mur de la prison brise son bras mourant. Mon Dieu, venez vous-même au secours de cette âme, dit le prêtre animé d'une pieuse flamme. Au fond d'un vase d'or, ses doigts saints ont cherché le pain mystérieux où Dieu même est caché. Tout se prosterne alors en un morne silence. La clarté d'un flambeau sur le lit se balance. Le chevet sur 2 bras s'avance supporté. Mais en vain le captif était en liberté. Resté seul au cachot durant la nuit entière, le vieux religieux récita la prière. Auprès du lit funèbre, il fut toujours assis, quelques larmes souvent de ses yeux obscurcis, interrompant sa voix, tombée sur le saint livre. Et lorsque la douleur l'empêchait de poursuivre, sa main jetait alors l'eau du rameau béni sur celui qui du ciel
peut-être était banni. Et puis, sans se lasser, il reprenait encore, de sa voix qui tremblait dans la prison sonore, le dernier chant de paix. Il disait: Ô Seigneur, ne brisez pas mon âme avec votre fureur, ne m'enveloppez pas dans la mort de l'impie. Il ajoutait ainsi: Quand le méchant m'épie, me ferez-vous tomber, Seigneur, entre ses mains? C'est lui qui, sous mes pas, a rompu vos chemins. Ne me châtiez pas, car mon crime est son crime. J'ai crié vers le ciel du plus profond abîme. Ô mon Dieu, tirez-moi du milieu des méchants, lorsqu'un rayon du jour eut mis fin à ses chants. Il entendit monter vers les noires retraites et des voix résonner sous les voûtes secrètes. Un moment lui restait, il eût voulu du moins voir le mort qu'il pleurait sans ses cruels témoins. Il s'approche en tremblant de ce fils du mystère qui vivait et mourait, étranger à la terre. Mais le masque de fer soulevait le linceul et la captivité le suivit au cercueil. Écrit en 1821 à Vincennes. À Monsieur Anthony Deschamps, Madame de Soubise, poème du XVIe siècle. Le 24 du même mois s'exploita l'exécution tant souhaitée qui délivra la chrétienté d'un certain nombre de pestes, au moyen desquelles le diable se faisait fort de la détruire, attendu que 2 ou 3 qui en réchappèrent font encore tant de mal. Ce jour apporta merveilleux allègement et soula à l'église. La vraie et entière histoire des troubles par le frère de Laval. 1. Arquebusiers, chargez ma coulevrine, les lance-quenets passent sur leur poitrine. Je vois enfin la croix rouge, la croix double et tracée avec du sang, je crois. Il est trop tard, le bourdon Notre-Dame ne m'avait donc éveillé qu'à demi. Nous avons bu trop longtemps sur mon âme, mais nous buvions à Saint-Barthélemy. 2. Donnez une épée et la mieux trempée, et mes pistolets et mes chapelets. Déjà le jour brille. Sur le Louvre noir, on va tout savoir. Dites à ma fille de venir tout voir. 3. Le baron parle ainsi par la fenêtre. C'est bien sa voix qu'on ne peut méconnaître. Courez, varlets, et chansons, écuyers, Suisse, piqueux, page, arbalétrier. Voici venir madame Marianne. Elle descend l'escalier de la tour, jusqu'au pavé baisser la pertuisane, et que chacun la salue à son tour. 4. Une haquenée est seule à mener, tant elle a d'effroi, du noir palefroid. Mais son père monte, le beau destrier, ferme à l'étrier. N'ayez pas honte, dit-il de crier. 5. Vous descendez des hauts barons, mamie. Dans ma lignée, on note d'infamie. Femme qui pleure, et ce par la raison, qu'il en peut naître un lâche en ma maison. Levez la tête et baissez votre voile. Partons, varlets, faites sonner le corps. Sous ce brouillard, la scène me dévoile. Ces flots rougis, je veux voir plus encore. 6. La voyez-vous croître, la tour du vieux cloître, et le grand mur noir du royal manoir? Entrons dans le Louvre, vous tremblez, je crois, au son du beffroi. La fenêtre s'ouvre, saluez le roi. 7. Le vieux baron, en signant sa poitrine, va visiter la reine Catherine. Sa fille reste, et dans la cour s'assied, mais sur un corps elle heurte son pied. Je vis encore, madame, arrêtez-vous et donnez-moi la main. En me sauvant, vous sauverez mon âme, car j'entendrai la messe dès demain. 8. Huguenot profane, lui dit Marie-Anne, sur ton corselet, mets mon chapelet. Tu prieras la Vierge, je prierai le roi. Prends ce palefroid, surtout prends un cierge, et viens avec moi. 9. Marie ordonne à tout son équipage de l'emporter dans le manteau d'un page, lui fait ôter ses baudriers trop lourds, jette sur lui sa cape de velours, attache un voile avec une relique sur sa blessure et dit sans s'émouvoir: ce gentilhomme est un bon catholique, et dans l'église il vous le fera voir. 10. Murs de Saint-Eustache, quel peuple s'attache à vos escaliers, à vos noirs piliers, traînant sur la clé des morts sans cercueil, la fureur dans l'œil, et formant la haie de l'autel au seuil. 11. Dieu fasse grâce à l'année où nous sommes, ce sont vraiment des femmes et des hommes. Leur foule entonne un Te Deum en chœur, et dans le sang trempe
et dévore un cœur. Cœur d'amiral, arraché dans la rue, cœur gangrené du schisme de Calvin. On boit, on mange, on rit, la foule accrue. Se l'offre et dit, c'est le pain et le vin. 12. Un moine qui masque son front sous un casque, lit au maître-autel le livre immortel. Il chante au pupitre et sa main 3 fois, en faisant la croix, jette sur l'épître le sang de ses doigts. 13. Place, dit-il, tenons notre promesse d'épargner ceux qui viennent à la messe. Place, je vois arriver 2 enfants. Ne tuez pas encore, je le défends. Tant qu'ils sont là, je les ai sous ma garde. Saint Paul a dit, le temple est fait pour tous, chacun son lot. Le dedans me regarde, mais une fois dehors, ils le sont à vous. 14. Je viens sans mon père, mais en vous, j'espère, dit Anne 2 fois, d'une faible voix. Il est chez la reine. Moi j'accours ici, demander merci pour ce capitaine qui vous prie aussi. 15. Le blessé dit, il n'est plus temps, madame, mon cœur n'est pas sauvé, mais bien mon âme. Si vous voulez, donnez-moi votre main, et je mourrai catholique et romain. Épousez-moi, je suis duc de Soubise, vous n'aurez pas à vous en repentir, c'est pour un jour, hélas, dans votre église, je suis entrée pour n'en plus sortir. 16. Je sens fuir mon âme, êtes-vous ma femme? Hélas, dit-elle, oui. Se baissant vers lui, un mot les marie. Ses yeux parlaient fort d'un dernier transport. Regarde Marie, puis il tombe mort. 17. Ce fut ainsi qu'Anne devint duchesse. Elle donna le fief et sa richesse à l'ordre saint des frères de Jésus, et leur légua ses propres biens en su. Un faible corps qu'un esprit troublé ronge résiste un peu, mais ne vit pas longtemps. Dans le couvent des nonnes en Saintonge, elle mourut vierge et veuve à 20 ans. Écrit à la Briche en Beauce, mai 1828. La neige, poème 1. Qu'il est doux d'écouter des histoires du temps passé, quand les branches d'arbres sont noires, quand la neige est épaisse et charge un sol glacé, quand seul, dans un ciel pâle un peu plié s'élance, quand sous le manteau blanc qui vient de le cacher, l'immobile corbeau sur l'arbre se balance, comme la girouette au bout du long clocher. Ils sont petits et seuls, ces 2 pieds dans la neige, derrière les vitraux dont l'azur le protège. Le roi pourtant regarde et voudrait ne pas voir, car il craint sa colère et surtout son pouvoir. De cheveux longs et gris, son front brun s'environne, et porte en se ridant le fer de la couronne, sur l'habit dont la pourpre a peint l'ample velours. L'empereur a jeté la lourde peau d'un ours. Avidement courbé sur le sombre vitrage, ses soupirs inquiets impriment un nuage. Contre un marbre frappé d'un pied appesanti, sa sandale romaine a 20 fois retenti. Est-ce vous, Blanchemma, princesse de la Gaule, quel amoureux fardeau pèse à sa jeune épaule? C'est le page Éginard qu'à ses genoux le jour, surpris ne dormant pas dans la secrète tour. Doucement son bras droit étreint un coup d'ivoire, doucement son baiser suit une tresse noire, et la joue inclinée et ce dos où les lys de l'hermine entourés sont plus bons que les plis. Il retient dans son cœur une craintive haleine, et de sa dame ainsi pense alléger la peine, et gémit de son poids et plaint ses faibles pieds, qui dans ses mains ce soir dormiront essuyés. Lorsqu'arrêtée Emma vante sa marche sûre, lève un front caressant, sourit et le rassure, d'un baiser mutuel implore le secours, puis repart chancelante et traverse les cours. Mais les voix des soldats résonnent sous les voûtes, les hommes d'armes noires en ont fermé les routes, et Ginard, échappant à ses jeunes liens, descend des bras d'Emma qui tombe dans les siens. 2. Un grand trône ombragé des drapeaux d'Allemagne, de son dossier de pourpre entoure Charlemagne. Les 12 pairs debout sur ses larges degrés y font luire l'orgueil des lourds manteaux dorés. Tous posent un bras fort sur une longue épée, dans le sang des Saxons 9 fois par eux trempés. Par 3 vives couleurs se peint sur leurs écus la gothique devise autour des rois vaincus. Sous les triples piliers des colonnes mauresques,
En cercle sont placés des soldats gigantesques, dont le casque fermé, chargé de cimiers blancs, laisse à peine entrevoir les yeux étincelants. Tous deux joignant les mains, à genoux sur la pierre, l'un pour l'autre en leur cœur, cherchant une prière. Les beaux enfants tremblaient en abaissant leur front, tantôt pâles de crainte ou rouges de l'affront. D'un silence glacé régnait la paix profonde, bénissant en secret sa chevelure blonde. Avec un lent effort, sous ce voile éginard, tente vers sa maîtresse un timide regard. Sous l'abri de ses mains, Emma cache sa tête, et pleurant elle attend l'orage qui s'apprête. Comme on se tait encore, elle donne à ses yeux, à travers ses beaux doigts, un jour audacieux. L'empereur souriait en versant une larme, qui donnait à ses traits un ineffable charme. Il appela Turpin, l'évêque du palais, et d'une voix très douce, il dit « Bénissez-les ». Qu'il est doux d'écouter des histoires du temps passé, quand les branches d'arbres sont noires, quand la neige est épaisse et charge un sol glacé. 1820. Le cor, poème 1. J'aime le son du cor, le soir, au fond des bois, soit qu'il chante les pleurs de la biche aux abois, ou l'adieu du chasseur que l'écho faible accueille, et que le vent du nord porte de feuille en feuille. Que de fois seul, dans l'ombre à minuit demeuré, j'ai souri de l'entendre et plus souvent pleuré, car je croyais ouïr de ces bruits prophétiques qui précédaient la mort des paladins antiques. Ô montagnes d'azur, ô pays adoré, roc de la Frasona, cirque du Marboré, cascades qui tombaient des neiges entraînées, sources, gaves, ruisseaux, torrents des Pyrénées, monts gelés et fleuris, trône des deux saisons, dont le front est de glace et le pied de gazon. C'est là qu'il faut s'asseoir, c'est là qu'il faut entendre les airs lointains d'un corps mélancolique et tendre. Souvent un voyageur, lorsque l'air est sans bruit, de cette voix d'airain fait retentir la nuit. À ces chants cadencés, autour de lui se mêle l'harmonieux grelot du jeune agneau qui bêle. Une biche attentive, au lieu de se cacher, se suspend immobile au sommet du rocher, et la cascade unit dans une chute immense son éternelle plainte au chant de la romance. Âmes des chevaliers, revenez-vous encore, est-ce vous qui parlez avec la voix du corps? Roncevaux, dans ta sombre vallée, l'ombre du grand Roland n'est donc pas consolée. 2. Tous les preux étaient morts, mais aucun n'avait fui. Il reste seul, debout, Olivier près de lui. L'Afrique sur les monts l'entoure et tremble encore. Roland, tu vas mourir, rends-toi, criait le mort. Tous tes pères sont couchés dans les eaux des torrents. Il rugit comme un tigre et dit, si je me rends, Africain ce sera lorsque les Pyrénées, sur l'onde avec leur corps, rouleront entraînés. Rends-toi donc, répond-il, ou meurs, car les voilà. Et du plus haut des monts, un grand rocher roula. Il bondit, il roula jusqu'au fond de l'abîme, et de ses pins, dans l'onde, il vint briser la cime. Merci, cria Roland, tu m'as fait un chemin, et jusqu'au pied des monts, le roulant d'une main, sur le roc affermi, comme un géant s'élance, et prêt à fuir l'armée, à ce seul pas balance. 3. Tranquille cependant, Charlemagne et ses preux descendaient la montagne et se parlaient entre eux. À l'horizon déjà, par les eaux signalées, de Luz et d'Argelès se montraient les vallées. L'armée applaudissait, le luth du troubadour s'accordait pour chanter les saules de l'Adour. Le vin français coulait dans la coupe étrangère, le soldat en riant parlait à la bergère. Roland gardait les monts, tous passaient sans effroi, assis nonchalamment sur un noir palefroid, qui marchait revêtu de housses violettes. Turpin disait, tenant les saintes amulettes, « Sire, on voit dans le ciel des nuages de feu. Suspendez votre marche, il ne faut tenter Dieu. Par Monsieur Saint-Denis, certes ce sont des âmes qui passent dans les airs sur ces vapeurs de flammes. » 2 éclairs ont reluit, puis 2 autres encore. Ici l'on entendit le son lointain du corps. L'empereur étonné, se jetant en arrière, suspendu destrier la marche aventurière.
Entendez-vous, dit-il. Oui, ce sont des pasteurs, rappelant les troupeaux épars sur les hauteurs, répondit l'archevêque, où la voix étouffée du nain vert Obéron qui parle avec sa fée. Et l'empereur poursuit, mais son front soucieux est plus sombre et plus noir que l'orage des cieux. Il craint la trahison, et tandis qu'il y songe, le corps éclate et meurt, renaît et se prolonge. Malheur, c'est mon neveu, malheur, car si Roland appelle à son secours, ce doit être en mourant. Arrière, chevalier, repassons la montagne, tremble encore sous nos pieds, sol trompeur de l'Espagne. 4. Sur le plus haut des monts s'arrêtent les chevaux, l'écume les blanchit, sous leurs pieds roncevaux. Des feux mourants du jour à peine se colorent, à l'horizon lointain fuit l'étendard du mort. Turpin, n'as-tu rien vu dans le fond du torrent? J'y vois 2 chevaliers, l'un mort, l'autre expirant. Tous 2 sont écrasés sous une roche noire, le plus fort dans sa main élève un corps d'ivoire. Son âme en s'exhalant nous appela 2 fois. Dieu, que le son du corps est triste au fond des bois. Écrit à Pau en 1825. Le bal, poème. La harpe tremble encore et la flûte soupire, car la valse bondit dans son sphérique empire. Des couples passagers éblouissent les yeux, volent entrelacés en cercles gracieux, suspendent des repos balancés en mesure, au reflet d'une glace admirent leur parure, repartent puis troublés par leur groupe riant, dans leur tour moins adroit se heurtent en criant. La danseuse enivrée au transport de la fête sème et foule en passant les bouquets de sa tête. Au bras qui la soutient se livre et pâlissant, tourne les yeux baissés sur un sein frémissant. Courez, jeune beauté, formez la double danse, entendez-vous l'archer du bal joyeux, jeune beauté, bientôt la légère cadence, toute va tout à coup, vous mêlez à mes yeux. Dansez et couronnez de fleurs vos fronts d'albâtre, liés au blanc muguet, la hyacinthe bleuâtre. Et que vos pas moelleux, délices d'un amant, sur le chêne poli glissent légèrement. Dansez car dès demain, vos mères exigeantes, à vos jeunes travaux, vous diront négligentes. L'aiguille détestée aura fui de vos doigts, ou de la mélodie interrompant les lois. Sur l'instrument mobile, harmonieux ivoire, vos mains auront perdu la touche blanche et noire. Demain, sous l'humble habit du jour laborieux, un livre sans plaisir fatiguera vos yeux. Ils chercheront en vain sur la feuille indocile de ces simples discours le sens clair et facile. Loin du papier noirci, votre esprit égaré, partant seul et léger vers le bal adoré, laissera de vos yeux l'indécise prunelle recommencer 20 fois une page éternelle. Prolongez s'il se peut, oh prolongez la nuit, qui d'un pas diligent plus que vos pas s'enfuit. Le signal est donné, l'archer frémit encore, élancez-vous liés, ces pas nouveaux que l'anglais inventa, nœud cher à Terpsichore, qui d'une molle chaîne imite les anneaux. Dansez un soir encore, usez de votre vie, l'étincelante nuit d'un long jour est suivie. À l'orchestre brillant, le silence fatal succède et les dégoûts aux doux propos du bal. Ah, reculez le jour où, surveillante mère, vous aurez du berceau les angoisses amères. Car dès que de l'enfant le cri s'est élevé, adieu plaisir, long voile à demi relevé, et parure éclatante, et beau joyau des fêtes, et le soir en passant, les riantes conquêtes, sous les ormes le soir, aux heures de l'amour, quand les feux suspendus ont rallumé le jour. Mais aux yeux maternels, l'éveil inquiète. Ne manquèrent jamais, ni les peines muettes que dédaigne l'époux, que l'enfant méconnaît, et dont le souvenir dans les songes renaît. Ainsi tout au berceau qui la tient asservie, la mère avec ses pleurs voit s'écouler sa vie. Rappelez les plaisirs, ils fuiront votre voix, et leurs chaînes de fleurs se rompront sous vos doigts. Ensemble à pas légers, traversez la carrière, que votre main touche une heureuse main, et que vos pieds savants, à leur place première, reviennent balancer dans leur double chemin. Dansez un jour, hélas, aux reines éphémères, de votre jeune empire auront fui les chimères. Rien n'occupera plus vos cœurs désenchantés que des rêves d'amour bien vite épouvantés.
Et le regret lointain de ces fraîches années, qu'un souffle a fait mourir en moins de temps fané, que la rose et l'œillet, l'honneur de votre front, et du temps indompté lorsque viendra l'affront, quelles seront alors vos tardives alarmes, un teint déjà flétri pâlira sous les larmes à présent, doux trésor des amours, les larmes contre l'âge, inutile secours, car les ans maladifs, avec un doigt de glace, des chagrins dans vos cœurs auront marqué la place. La morose vieillesse, ô légère beauté, dansez, multipliez vos pas précipités, et dans les blanches mains, les mains entrelacées, et les regards de feu, les guirlandes froissées, et le rire éclatant, crie des joyeux loisirs, et que la salle, au loin, tremble de vos plaisirs. Paris, 1818. Le Trappiste, poème. C'était une des nuits qui, des feux de l'Espagne, par des froids bienfaisants, consolent la campagne. L'ombre était transparente et le lac argenté brillait à l'horizon sous un voile enchanté. Une lune immobile éclairait les vallées où des citronniers verts serpentent les allées. Des milliers de soleils, sans offenser les yeux, tels qu'une poudre d'or semait l'azur des cieux. Et les monts inclinés, verdoyantes ceintures, qu'en cercles inégaux enchaîna la nature, de leur dôme en fleurs étalait la beauté, revêtue d'un manteau bleuâtre et velouté. Mais aucun n'égalait dans sa magnificence le mont Serra, paré de toute sa puissance. Quand des nuages blancs sur son dos arrondi roulaient leurs flots chassés par le vent du midi, les brisant de son front comme un nageur habile, le géant semblait fuir sous ce rideau mobile. Tantôt un python noir, seul dans le firmament, tel qu'un fantôme énorme, arrivait lentement. Tantôt un bois riant sur une roche agreste, s'éclairait suspendu comme une île céleste. Puis enfin des vapeurs, délivrant ses contours, comme une forteresse au milieu de ses tours. Sortait le pic immense, il semblait à ses plaines, des vents frais de la nuit, partageaient les haleines. Et l'orage indécis, murmurant à ses pieds, pendait encore d'en haut sur les monts effrayés. En spectacle pompeux, la nature est féconde, mais l'homme a des pensées bien plus grands que le monde. Quelquefois tout un peuple, endormi dans ses mots, s'éveille et saisissant le glaive des hameaux, maudissant la révolte impure et tortueuse, élève tout à coup sa voix majestueuse. Il redemande à Dieu ses autels profanés, il appelle à grands cris ses rois emprisonnés. Comme un tigre il arrache, il emporte sa chaîne, il s'élève, il grandit, il s'étend comme un chêne. Et de ses 1000 bras, il couvre en liberté les sillons paternels du sol qu'il a porté. Ainsi, terre indocile, à ton roi seul constante, Vendée où la chaumière est encore une tente. Ainsi, de ton bocage, au détour meurtrier, sortirent en priant les paysans guerriers. Ainsi, se relevant, l'infatigable Espagne fait sortir des héros du creux de la montagne. Sur des rochers non loin de ces antres sacrés, où Pélage appela les Goths désespérés, d'où sort toujours la gloire et qui garde encore, hélas, les eaux français mêlés à ceux du mort. Au-dessus de la nue, au-dessus des torrents, viennent de s'assembler les montagnards errants. La pourpre du réseau dans leurs fronts s'environne, forme autour des cheveux une mâle couronne. Et la corde légère, avec des nœuds puissants, s'est tressée en sandales à leurs pieds bondissants. Le silence est profond dans la foule attentive, car la hache pesante avec la flamme active d'un chêne que 100 ans n'ont pas su protéger, ont fait pour leur prière un autel passager. Là, ce chef dont le nom sème au loin l'épouvante, dépose devant Dieu son oraison fervente. Triomphateur sans pompe, il va d'une humble voix chanter le Te Deum sous le dôme des bois. Est-ce un guerrier farouche? Est-ce un pieux apôtre? Sous la robe de l'un, il a les traits de l'autre. Il est prêtre et pourtant promptement irrité. Il est soldat aussi, mais plein d'austérité. Son front est triste et pâle, et son œil intrépide. Son bras frappe et bénit, son langage est rapide. Il passe dans la foule et ne s'y mêle pas. Un pain noir et grossier compose ses repas.
Il parle, on obéit, on tremble s'il commande, et nul sur son destin ne tente une demande. Le trappiste est son nom, ce terrible inconnu, sorti jadis du monde, au monde est revenu. Car, soulevant l'oubli, dont ces couvents funèbres, à leurs moines muets, imposent les ténèbres, il reparut au jour, dans une main la croix, dans l'autre secouant, au nom des humbles rois. Ce fouet dont Jésus-Christ, de son bras pacifique, du haut des longs degrés, du temple magnifique, renversa les vendeurs qui souillaient le saint mur, dans les débris épars de leur trafic impur. Soit que la main de Dieu le couvre ou se retire, le condamne à la gloire ou l'élève au martyre. S'il vit, il reviendra, sans plainte et sans orgueil, d'un bras sanglant encore, achever son cercueil, et reprendre courbé l'agriculture austère, dont il s'est trop longtemps reposé dans la guerre. Tel un mort évoqué par de magiques voix, envoyé du sépulcre apparaît pour des rois. Marche, prédit, menace, et retourne à sa tombe, dont la pierre éternelle, en gémissant, retombe. Parmi les montagnards, ces robustes bergers, aventuriers hardis, chasseurs aux pieds légers, qui rangent sous sa loi leurs troupes volontaires, nul n'a voulu savoir ce qu'il a voulu taire. Dieu l'inspire et l'envoie, il le dit, c'est assez, pourvu que leur combat leur soit toujours laissé. Joyeux, ils voyaient donc, sanctifiant leur gloire, ce prêtre offrir à Dieu leur première victoire. Pour lui, couvert de l'aube et de l'étole ornée, devant l'autel agreste, il s'était retourné. Déjà soldat du Christ, près d'entrer dans la lice, il remplissait son cœur des baumes du calice. Mais des soupirs, des bruits s'élèvent en grands cris. L'interrompt, il s'étonne et lui-même attendri voit un jeune inconnu dont la tête est sanglante, traînant jusqu'à l'autel sa marche faible et lente, montrant un fer brisé qui soutenait sa main, qui défendit sa fuite, effraya son chemin. C'est un de ces guerriers dont la constante veille fait qu'en ses palais d'or la royauté sommeille. Il tombe, mais il parle, et sa tremblante voix s'efforce à ce discours entrecoupé 3 fois. Pour qui donc cet autel, au milieu des ténèbres, n'y chantez pas, ou bien dites des chants funèbres? Quel espagnol ne sait les hymnes du trépas? Les nouveaux noms des morts ne vous manqueront pas. J'apporte sur vos monts de sanglantes nouvelles. Quoi, le roi n'est-il plus? Disaient les voix fidèles. Pleurez, il est donc mort, pleurez, il est vivant. Et le jeune martyr, sur un bras se levant, tel qu'un gladiateur dont la paupière errante cherche le sol qui tourne et fuit sa main mourante. Nos combats sont finis, dit-il en un seul jour. Nos taureaux ont quitté le cirque sans retour, puisque le spectateur, à qui s'offrait la lutte, n'a pas daigné lui-même applaudir à leur chute. Pour vous, si vous avez les secrets du devoir, partez, je vais mourir avant de les avoir. Mais si vous rencontrez, non loin de ces montagnes, des soldats qui vont vite à travers les campagnes, qui portent sous leurs bras des fusils renversés et passent en silence et leur front abaissé, ne les engagez pas à cesser leur retraite, ils vous refuseraient en secouant la tête. Car ils ont tous besoin, mon père ainsi que moi, de retremper leur âme aux sources de la foi. Nul ne sait s'il succombe, ou fidèle, ou parjure, et si le dévouement ne fut pas une injure. Vous, habitants sacrés du mont silencieux, instruits des saintes morts que préfèrent les cieux, jugez-nous et parlez, vous savez quelle proie le peuple osa vouloir dans sa féroce joie. Vous le savez, un roi ne porte pas des fers, sans que leur bruit s'entende au bout de l'univers. Nous qui pensions encore, avant l'heure où nous sommes, qu'un serment prononcé devait lier les hommes, partant avec le jour qui se levait sur nous, brillant mais dans le soir, n'est pas venu pour tout. Au palais dont le peuple envahissait les portes, en silence à grands pas, marchaient nos 3 cohortes. Quand le balcon royal à nos yeux vint s'offrir, nous l'avons salué, car nous venions mourir. Mais comme à notre voix, il n'y paraît personne, aux cris des révoltés, à leur tocsin qui sonne, à leur joie insultante, à leur nombre croissant, nous croyons le roi mort parce qu'il est absent. Et gémissant alors sur de fausses alarmes, accusant nos retards, nous répandions des larmes. Mais un bruit les arrête, et passé dans nos rangs,
fait presque de leur mort repentir nos mourants. Nous n'osons plus frapper de peur qu'un plomb fidèle n'aille blesser le roi dans la foule rebelle. Déjà le fer levé s'avancent ses amis, par nos bourreaux sanglants à nous tuer ennemis. Nous recevons leurs coups longtemps avant d'y croire, et notre étonnement nous ôte la victoire. En retirant vers vous nos rangs irrésolus, nous combattions toujours, mais nous ne pleurions plus. Il se tut, il régna de montagne en montagne, un bruit sourd qui semblait un soupir de l'Espagne. Le trappiste incliné mit sa main sur ses yeux. On ne sait s'il pleura, car tranquille et pieux. Levant son front creusé par les rides antiques, sa voix grave apaisa les bataillons rustiques. Comme au vent du midi, la neige au loin se fond, la rumeur s'éteignit dans un calme profond. La lune alors plus belle écartait un nuage, et du moine héroïque éclairait le visage. Troublé sur ses sommets et dans sa profondeur, le mont de tous ses bruits déployait la grandeur. Aux mots entrecoupés du vainqueur catholique, se mêlait d'un torrent la voix mélancolique, le froissement léger des mélèzes touffus, d'un combat éloigné, les coups longs et confus, et des loups affamés, les hurlements funèbres et le cri des vautours volant dans les ténèbres. Frère, il faut mourir, qu'importe le moment, et si de notre mort le fatal instrument est cette main des rois qui jadis salutaires touchait pour les guérir les peuples de la terre, quand même nous brisant sous notre propre effort, l'arche que nous portons nous donnerait la mort. Quand même par nous seuls la couronne sauvée écraserait un jour ceux qui l'ont relevée. Seriez-vous étonnés, et vos fidèles bras seraient-ils moins ardents à servir les ingrats? Vous seriez-vous flattés qu'on trouvât sur la terre la palme réservée aux martyrs volontaires? Hommes toujours déçus, j'en appelle à vous tous. Interrogez vos cœurs, voyez autour de vous. Rappelez vos liens, vos premières années, et d'un juste coup d'œil sondez nos destinées. Amis, frères, amants, qui vous a donc appris qu'un dévouement jamais dut recevoir son prix? Beaucoup semaient le bien d'une main vigilante, qui n'ont pu récolter qu'une moisson sanglante. Si la couche est trompeuse et le foyer pervers, qu'avez-vous attendu des rois de l'univers? Aux faiblesses mortelles, aux misères des hommes, plaignons notre nature et le siècle où nous sommes. Gémissons en secret sur les fronts couronnés, mais servons-les pour Dieu qui nous les a donnés. Notre cause est sacrée et dans les cœurs subsiste. En vain les rois s'en vont, la royauté résiste. Son principe est en haut est son appui, car tout vient du Seigneur et tout retourne à lui. Dieu seul est juste, enfant, sans lui tout est mensonge, sans lui le mourant dit, la vertu n'est qu'un songe. Nous allons le prier, et pour le prince absent, et pour tous les martyrs dont coule encore le sang. Je donne cette nuit à vos dernières larmes, demain nous chercherons à la pointe des armes, pour le roi la couronne et des tombeaux pour nous. Amen, dit l'Assemblée, en tombant à genoux. En 1822, à Courbevoie. La frégate la Sérieuse ou la plainte du capitaine. Poème. 1. Qu'elle était belle, ma frégate, lorsqu'elle voguait dans le vent. Elle avait, au soleil levant, toutes les couleurs de l'agate. Ses voiles luisaient le matin comme des ballons de satin. Sa quille mince, longue et plate, portait 2 bandes d'écarlate. Sur 24 canons cachés, ses mâts en arrière penchés paraissaient à demi couchés. 10 fois plus vive qu'un pirate, en 100 jours du Havre à Surate, elle nous emporta souvent. Qu'elle était belle, ma frégate, lorsqu'elle voguait dans le vent. 2. Brest vante son beau port et cette rade insigne, où peuvent manœuvrer 300 vaisseaux de ligne. Boulogne, sa cité haute et double, et Calais, sa citadelle, assise en mer comme un palais. Dieppe a son vieux château, soutenu par la dune, ses baigneuses cherchant la vague au clair de lune. Et ces 2 monts en vain par la mer insultés, Cherbourg a ses fanaux de bien loin consultés. Et gronde en menaçant Guernsey la sentinelle, debout près de Jersey, presque en France ainsi qu'elle. L'Orient dans sa rade au mouillage inégal reçoit la poudre d'or des Noirs du Sénégal.
Saint-Malo dans son port tranquillement regarde 1000 rochers debout qui lui servent de garde. Le Havre a pour parure ensemble et pour appui Notre-Dame de Grâce et Honfleur devant lui. Bordeaux de ses longs quais, parés de maisons neuves, porte jusqu'à la mer ses vins sur 2 grands fleuves. Toute ville à Marseille aurait droit d'envier sa ceinture de fruits, d'oranges et d'oliviers. D'or et de fer, Bayonne en tout temps fut prodigue, du grand cardinal-duc La Rochelle à la digue. Tous nos ports ont leur gloire ou leur luxe à nommer, mais Toulon a lancé la sérieuse en mer. La traversée. 3. Quand la belle sérieuse pour l'Égypte appareilla, sa figure gracieuse avant le jour s'éveilla. À la lueur des étoiles, elle déploya ses voiles, leur cordage et leur toile, comme de larges réseaux, avec ce long bruit qui tremble, qui se prolonge et rassemble, au bruit des ailes qu'ensemble ouvre une troupe d'oiseaux. 4. Dès que l'ancre dégagée revient par son câble à bord, la proue alors est changée, selon l'aiguille et le nord. La sérieuse l'observe, elle passe la réserve, et puis marche de conserve avec le grand Orient. Sa voilure toute blanche, comme un sein gonflé se penche, chaque mât comme une branche touche la vague en pliant. 5. Avec sa démarche leste, elle glisse et prend le vent, laisse à l'arrière l'Alceste et marche seule à l'avant. Par son pavillon conduite, l'escadre n'est pas à sa suite, que lorsque, arrêtant sa fuite, elle veut l'attendre enfin, mais de bons marins pourvus, aussitôt qu'elle est en vue, par sa manœuvre imprévue, elle part comme un dauphin. 6. Comme un dauphin, elle saute, elle plonge comme lui, dans la mer profonde et haute, où le feu Saint-Elme à lui. Le feu serpente avec grâce du gouvernail qui l'embrasse. Il marque longtemps la trace, et l'on dirait un éclair, qui n'ayant pu nous atteindre, dans les vagues va s'éteindre, mais ne cesse de l'éteindre du prisme enflammé de l'air. 7. Ainsi qu'une forêt sombre, la flotte venait après, et de loin s'étendait l'ombre de ses immenses agrès. En voyant le Spartiate, le Franklin et sa frégate, le bleu, le blanc, l'écarlate, 200 mâts nationaux, l'armée en convoi remise, comme en garde à l'Artémise, nous nous dîmes c'est Venise qui s'avance sur les eaux. 8. Quel plaisir d'aller si vite et de voir son pavillon, loin des terres qui l'évitent, tracer un noble sillon. Au large on voit mieux le monde, et sa tête énorme et ronde, qui se balance et qui gronde, comme éprouvant un affront, parce que l'homme se joue de sa force, et que la proue, ainsi qu'une lourde roue, fend sa route sur son front. 9. Quel plaisir et quel spectacle, que l'élément triste et froid, ouvert ainsi sans obstacle, par un bois de chêne étroit. Sur la plaine humide et sombre, la nuit reluisait dans l'ombre, des insectes en grand nombre. De merveilleux vermisseaux, troupes brillantes et frivoles, comme un feu follet qui vole, ornant chaque banderole et chaque mât des vaisseaux. 10. Et surtout la sérieuse était belle nuit et jour, la mer douce et curieuse, la portait avec amour. Comme un vieux lion abaisse sa longue crinière épaisse. Et sans l'agiter, il laisse se jouer le lionceau, comme sur sa tête agile, une femme tient l'argile, ou le jonc souple et fragile d'un mystérieux berceau. 11. Moi de la poupe hautaine, je ne m'absentais jamais, car étant son capitaine, comme un enfant je l'aimais. J'aurais moins aimé peut-être l'enfant que j'aurais vu naître. De son cœur on n'est pas maître, moi je suis un vrai marin. Ma naissance est un mystère, sans famille et solitaire. Je ne connais pas la terre, et la vois avec chagrin. 12. Mon banc de quart est mon trône, j'y règne plus que les rois. Sainte Barbe est ma patronne, mon sceptre est mon porte-voix. Ma couronne est ma cocarde, mes officiers sont ma garde. À tous les vents je hasarde mon peuple de matelots, sans que personne ne demande à quel bord je veux qu'il tende, et pourquoi je lui commande d'être plus fort que les flots. 13. Voici toute la famille, qu'en mon temps il me fallait.
Ma frégate était ma fille. Va, lui disais-je, elle allait, s'élancer dans la carrière, laissant l'écueil en arrière, comme un cheval sa barrière. Et l'on m'a dit qu'une fois, quand je pris terre en Sicile, sa marche fut moins facile, elle parut indocile aux ordres d'une autre voix. 14. On m'avait cru animée, toute l'Égypte l'a pris, si blanche et si bien formée pour un gracieux esprit, des Français compatriotes, lorsqu'en avant de la flotte dont elle était le pilote, doublant une vieille tour, elle entra sans avarie, au cri vive la patrie, dans le port d'Alexandrie, qu'on appelle Abou Mandour. Le repos. 15. Une fois par malheur, si vous avez pris terre, peut-être qu'un de vous sur un lac solitaire aura vu, comme moi, quelques cygnes endormis, qui se laissaient au vent balancer à demi. Sa tête nonchalante, en arrière appuyée, se cache dans la plume, au soleil essuyé. Son poitrail est lavé par le flot transparent, comme un écueil où l'eau se joue en expirant. Le duvet qu'en passant, l'air dérobe à sa plume, autour de lui s'envole et se mêle à l'écume. Une aile est son coussin, l'autre est son éventail. Il dort et de son pied le large gouvernail trouble encore en ramant l'eau tournoyante et douce, tandis que sur ses flancs se forme un lit de mousse, de feuilles et de joncs et d'herbages errants, qu'apporte près de lui d'invisibles courants. Le combat. 16. Ainsi près d'Aboukir reposait ma frégate. À l'ancre dans la rade, en avant des vaisseaux, on voyait de bien loin son corset d'écarlate se mirer dans les eaux. Ses canots l'entouraient, à leur place assignée. Pas une voile ouverte, on était sans danger. Ses cordages semblaient des filets d'araignées, tant ils étaient légers. Nous étions des marins, plus de soldats timides qui chancellent à bord ainsi que des enfants. Ils marchaient sur leur sol, prenant des pyramides, montant des éléphants. Il faisait beau, la mer de sable environnée brillait comme un bassin d'argent entouré d'or. Un vaste soleil rouge annonçait la journée du 15 Thermidor. La sérieuse alors s'ébranla sur sa quille. Quand venait un combat, c'est toujours ainsi. Je le reconnus bien et je lui dis, ma fille, je te comprends, merci. J'avais une lunette exercée aux étoiles. Je la pris et la tins ferme sur l'horizon. 1, 2, 3, je vis 13 et 14 voiles. Enfin, c'était Nelson. Il courait contre nous en avant de la brise, la sérieuse à l'ancre, immobile, s'offrant, reçut le rude abord sans en être surprise, comme un roc un torrent. Tous passèrent près d'elle, en lâchant leur bordée. Fière, elle répondit aussi 14 fois, et par tous les vaisseaux elle fut débordée, mais il en resta 3. 3 vaisseaux de haut bord combattre une frégate, est-ce l'art d'un marin, le trait d'un amiral? Un écumeur de mer, un forban, un pirate n'eût pas agi si mal. N'importe, elle bondit dans son repos troublé, elle tourna 3 fois, jetant 24 éclairs, et rendit tous les coups dont elle était criblée, feu pour feu, fer pour fer. Ses boulets enchaînés, fauchés des mains énormes, faisaient voler le sang, la poudre et le goudron, s'enfoncer dans le bois, comme au cœur des grands ormes, le coin du bûcheron. Un brouillard de fumée où la flamme étincelle l'entourait, mais le corps brûlé, noir, écharpé, elle tournait, roulait et se tordait sous elle, comme un serpent coupé. Le soleil s'éclipsa dans l'air plein de bitume, ce jour entier passa dans le feu, dans le bruit, et lorsque la nuit vint sous cette ardente brume, on ne vit pas la nuit. Nous étions enfermés, comme dans un orage. Des 2 flottes au loin le canon s'y mêlait, on tirait en aveugle à travers les nuages, toute la mer brûlait. Mais quand le jour revint, chacun connut son œuvre, les 3 vaisseaux flottaient, dématés et si lasses qu'ils n'avaient plus de force assez pour la manœuvre. Mais ma frégate, hélas, elle ne voulait plus obéir à son maître. Mutilée, impuissante, elle allait au hasard. Sans gouvernail, sans mât, on n'eût pu reconnaître la merveille de l'art. Englouti à demi, son large pont à peine, s'affaissant par degrés, se montrait sur les flots. Et là ne restait plus, avec moi capitaine, que 12 matelots. Je les fis mettre en mer à bord d'une chaloupe, hors de notre eau tournante et de son tourbillon, et je revins tout seul me coucher sur la poupe, au pied du pavillon. J'aperçus des Anglais
les figures livides, faisant pour s'approcher un inutile effort, sur leurs vaisseaux flottants comme des tonneaux vides, vaincus par notre mort. La sérieuse alors semblait à l'agonie, l'eau dans ses cavités bouillonnait sourdement. Elle, comme voyant sa carrière finie, gémit profondément. Elle me sentit pleurer et ce fut un prodige, un mouvement honteux mais bientôt l'étouffant. Nous nous sommes conduits comme il fallait, lui dis-je. Adieu donc, mon enfant. Elle plongea d'abord sa poupe, puis sa proue. Mon pavillon noyé se montrait en dessous. Puis elle s'enfonça, tournant comme une roue, et la mer vint sur nous. 17. Hélas, 2 mousses d'Angleterre me sauvèrent alors, dit-on, et me voici sur un ponton. J'aimerais presque autant la terre. Cependant je respire ici, l'odeur de la vague et des brises. Vous êtes marins, Dieu merci, nous causons de combats, de prises, nous fumons et nous prenons l'air qui vient au sabord de la mer. Votre voix m'anime et me flatte. Aussi je vous dirai souvent qu'elle était belle, ma frégate, lorsqu'elle volait dans le vent. À Dieppe, 1828. Les amants de Montmorency. Élévation. 1. Était-il malheureux, esprit qui le savait, dans les 3 derniers jours qu'il s'était réservés, voulaient vite partir tous deux, l'un jeune et grave, l'autre joyeuse et jeune. Insouciante esclave, suspendue au bras droit de son rêveur amant, comme à l'autel, un vase attaché mollement, balancé en marchant sur sa flexible épaule, comme la harpe juive à la branche du saule. Riant les yeux en l'air et la main dans sa main, elle allait en comptant les arbres du chemin, pour cueillir une fleur demeurée en arrière, puis revenait à lui, courant dans la poussière. L'arrêter par l'habit pour l'embrasser, poser un œillet sur sa tête et chanter et jaser sur les passants nombreux sur la riche vallée, comme un large tapis à ses pieds étalés, beau tapis de velours chatoyant et changeant, semé de clochers d'or et de maisons d'argent, tout pareil aux jouets qu'aux enfants on achète et qu'au hasard pour eux par la chambre l'on jette. Ainsi, pour lui complaire, on avait sous ses pieds répandu des bijoux brillants, multipliés, en forme de troupeaux, de villages aux toits roses, ou bleus, d'arbres rangés, de fleurs sous l'onde écloses, de murs blancs, de bosquets bien noirs, de lacs bien verts, et de chênes tordus par la poitrine ouverte. Elle voyait ainsi tout préparé pour elle. Enfant, elle jouait en marchant toute belle, toute blonde, amoureuse et fière. C'est ainsi qu'ils allèrent à pied jusqu'à Montmorency. 2. Ils passèrent 2 jours d'amour et d'harmonie, de chants et de baisers, de voix, de lèvres unies, de regards confondus, de soupirs bienheureux, qui furent 2 moments et 2 siècles pour eux. La nuit, on entendait leurs chants, dans la journée, leur sommeil, tant leur âme était abandonnée aux caprices divins du désir. Leurs repas étaient rares, distraits, ils ne les voyaient pas. Ils allaient au hasard et sans heurts, passant des champs au bois et des bois aux demeures, se regardant toujours, laissant les airs chanter, mourir et tout à coup rester comme enchantés. L'extase avait fini par éblouir leur âme, comme seraient nos yeux éblouis par la flamme. Troublés, ils chancelaient, et le 3e soir, ils étaient enivrés jusqu'à ne rien voir. Que les feux mutuels de leurs yeux, la nature étalait vainement sa confuse peinture, autour du front aimé derrière les cheveux, que les yeux noirs voyaient tracés dans leurs yeux bleus. Ils tombèrent assis, sous des arbres peut-être. Ils ne le savaient pas, le soleil allait naître, ou s'éteindre. Ils voyaient seulement que le jour était pâle et l'air doux et le monde en amour. Un bourdonnement faible emplissait leur oreille, d'une musique vague au bruit des mers pareilles, et formant des propos tendres, légers, confus, que tous 2 entendaient et qu'on n'entendra plus. Le vent léger disait de la voix la plus douce, quand l'amour m'a troublé, je gémis sous la mousse. Les mélèzes touffus s'agitaient en disant, secouons dans l'air le parfum séduisant, du soir car le parfum est le secret langage, que l'amour enchanté fait sortir du feuillage. Le soleil incliné sur les monts dit encore, par mes flots de lumière et par mes gerbes d'or, je réponds en élan aux élans de votre âme,
Pour exprimer l'amour, mon langage est la flamme, et les fleurs exhalées de suaves odeurs, autant que les rayons de suaves ardeurs. Et l'on eût dit des voix timides et flûtées, qui sortaient à la fois des feuilles veloutées. Et comme un seul accord d'accents harmonieux, tout semble s'élever en chœur jusqu'aux cieux. Et ces voix s'éloignaient en rasant les campagnes, dans les enfoncements magiques des montagnes, et la terre sous eux palpitait mollement, comme le flot des mers ou le cœur d'un amant. Et tout ce qui vivait, par un hymne suprême, accompagnait leur voix qui se disait « Je t'aime ». 3. Or, c'était pour mourir qu'ils étaient venus là. Lequel des deux enfants le premier en parla? Comment dans leur baiser vint la mort? Quelle balle traversa les deux cœurs d'une atteinte inégale? Mais sûr, quel adieu leurs lèvres s'unissant laissèrent s'écouler avec l'âme et le sang. Qui le saurait? Heureux celui dont l'agonie fut dans les bras chéris avant l'autre finie. Heureux si nul des deux ne s'est plaint de souffrir, si nul des deux n'a dit qu'on a peine à mourir, si nul des deux n'a fait pour se lever et vivre quelque effort en fuyant celui qu'il devait suivre, et reniant sa mort par le mal égaré, n'a repoussé du bras l'homicide adoré. Heureux l'homme surtout s'il a rendu son âme, sans avoir entendu ses angoisses de femme, ses longs pleurs, ses sanglots, ses cris perçants et doux, qu'on apaise en ses bras ou sur ses deux genoux. Pour un chagrin, mais qui, si la mort les arrache, font que l'on tord ses bras, qu'on blasphème, qu'on cache, dans ses mains son front pâle et son cœur plein de fiel, et qu'on se prend du sang pour le jeter au ciel. Mais qui saura leur fin? Sur les pauvres murailles d'une auberge où depuis on fit leurs funérailles, auberge où pour une heure ils vinrent se poser, ployant l'aile à l'abri pour toujours reposer. Sur un vieux papier jaune, ordinaire tenture, nous avons lu des vers d'une double écriture. Des vers de fous, sans rime et sans mesure. Un mot, qui n'avait pas de suite, était tout seul, en haut. Demande sans réponse, énigme inextricable. Question sur la mort, 3 noms sur une table, profondément gravés au couteau. C'était d'eux tout ce qui demeurait, et le récit joyeux d'une fille aux bras rouges. Ils n'avaient, disait-elle, rien oublié. La bonne eut quelques bagatelles, qu'elle montre en suivant leurs traces, pas à pas. Et Dieu, tel est le siècle, ils n'y pensèrent pas. Écrit à Montmorency, 27 avril 1830. Paris, élévation. Prends ma main, voyageur, et montons sur la tour. Regarde tout en bas et regarde alentour. Regarde jusqu'au bout de l'horizon. Regarde du nord au sud. Partout ton œil se hasarde. Qu'il s'attache avec feu comme l'œil du serpent, qui pointe du regard ce qu'il suit en rampant. Tourne sur le donjon qu'un parapet prolonge, d'où la vue à loisir sur tous les points se plonge, et règne du zénith sur un monde mouvant, comme l'éclair, l'oiseau, le nuage et le vent. Que vois-tu dans la nuit à nos pieds dans l'espace, et partout où mon doigt tourne, passe et repasse. Je vois un cercle noir si large et si profond que je n'en aperçois ni le bout ni le fond. Des collines au loin me semblent sa ceinture, et pourtant je ne vois nulle part la nature. Mais partout la main d'homme et l'angle que sa main impose à la matière en tout travail humain. Je vois ces angles noirs et luisants qui dans l'ombre, l'un sur l'autre entassés, sans ordre ni sans nombre, coupent des murs blanchis pareils à des tombeaux. Je vois fumer, brûler, éclater des flambeaux, brillant sur cet abîme où l'air pénètre à peine, comme des diamants incrustés dans l'ébène. Un fleuve y dort sans bruit, replié dans son cours, comme dans un buisson, la couleuvre au s'entoure. Des ombres de palais, de dômes et d'aiguilles, de tours et de donjons, de clochers, de bastilles, de châteaux forts, de kiosques et d'aigus minarets, des formes de remparts, de jardins, de forêts, de spirales, d'arceaux, de parcs, de colonnades, d'obélisques, de ponts, de portes et d'arcades. Tout fourmille et grandit, se cramponne en montant, se courbe, se replie, ou se creuse, ou s'étend. Dans un brouillard de feu, je crois voir ce grand rêve, la tour où nous voilà dans le cercle s'élève. En le traçant jadis, c'est ici, n'est-ce pas, que le Dieu même a posé le centre du compas. Le vertige m'enivre, et sur mes yeux il pèse. Vois-je une roue ardente, ou bien une fournaise? Oui, c'est bien une roue, et c'est la main de Dieu, qui tient et fait mouvoir son invisible essieu. Vers le but inconnu, sans cesse elle s'avance, on la nomme Paris, le pivot de la France.
quand la vivante roue hésite dans ses tours, tout hésite et s'étonne et recule en son cours. Les rayons effrayés disent au cercle arrête. Il le dit à son tour au cercle dont la crête s'enchâsse dans la sienne et tourne sous sa loi. L'un le redit à l'autre et l'impassible roi. Paris, l'axe immortel, Paris, l'axe du monde, puise ses mouvements dans sa vigueur profonde. Les communique à tous, les imprime à chacun, les impose de force et n'en reçoit aucun. Il se meut, tout s'ébranle, et tournoie et circule. Le cœur du ressort bat et pousse la bascule. L'aiguille tremble et court, à grands pas le levier, monte et baisse en sa ligne et n'ose dévier. Tous marchent leur chemin et chacun d'eux écoute le pas régulateur qui leur creuse la route. Il leur faut écouter et suivre, il le faut bien, car lorsqu'il arriva, dans un temps plus ancien, qu'un rouage isola son mouvement diurne, dans le bruit du travail demeura taciturne, et brisa par orgueil sa chaîne et son ressort, comme un bras que l'on coupe, il fut frappé de mort. Car Paris l'éternel de leur effort se joue, et le moyeu divin tournerait sans la roue. Quand même tout voudrait revenir sur ses pas, seul il irait, lui seul ne s'arrêterait pas. Et tu verrais la force et l'union ravie, aux rayons qui partaient de son centre de vie. C'est donc bien, voyageur, une roue en effet. Le vertige parfois est prophétique, il fait qu'une fournaise ardente éblouit ta paupière. C'est la fournaise aussi que tu vois, sa lumière teint de rouge les bords du ciel noir et profond. C'est un feu sous un dôme, obscur, large et sans fond. Là, dans les nuits d'hiver et d'été, quand les heures font du bruit en sonnant sur le toit des demeures, parce que l'homme y dort, là veillent des esprits, grands ouvriers d'une œuvre, et sans nom et sans prix. La nuit leur lampe brûle, et le jour elle fume. Le jour elle a fumé, le soir elle s'allume. Et toujours et sans cesse alimente les feux de la fournaise d'or que nous voyons tous deux, et qui, se reflétant sur la sainte coupole, et du globe endormi la céleste auréole. Chacun d'eux courbe un front pâle, il prie, il écrit, il désespère, il pleure, il espère, il sourit. Il arrache son sein et ses cheveux s'enfoncent dans l'énigme sans fin dont Dieu sait la réponse, et dont l'humanité, demandant son décret, tous les 1000 ans rejette et cherche le secret. Chacun d'eux pousse un cri d'amour vers une idée. L'un soutient en pleurant la croix des possédés, s'assied près du sépulcre, et seul comme un banni, il se frappe en disant « Lama Sabachthani ». Dans son sang, dans ses pleurs, il baigne, il noie, il plonge, la couronne d'épines et la lance et l'éponge, baise le corps du Christ, le soulève et lui dit « Reparez, roi des Juifs, ainsi qu'il est prédit. Viens, ressuscite encore aux yeux du seul apôtre, l'Église meurt, renaît dans sa cendre et la nôtre. Règne, et sur les débris des schismes expiés, renverse tes gardiens des lueurs de tes pieds. Rien, le corps du Dieu ploie aux mains du dernier homme. Prêtre pauvre et puissant pour Rome et malgré Rome, le cadavre adoré de ses clous immortels ne laisse plus tomber le sang pour ses autels. Rien, il n'ouvrira pas son oreille endormie aux lamentations du nouveau Jérémie, et le laissera seul, mais d'une habile main, retremper la tiare en alliage humain. Liberté, crie un autre, et soudain la tristesse, comme un taureau le tue aux pieds de sa déesse. Parce qu'ayant en vain 40 ans combattu, il ne peut rien construire où tout est abattu. N'importe, autour de lui des travailleurs sans nombre, aveugles, inquiets, cherchent à travers l'ombre. Je ne sais quel chemin ils ne connaissent pas, régnant et mesurant, sans règles et sans compas. L'un sur l'autre, semant des arbres sans racines, et mettant au hasard l'ordre dans les ruines. Et comme il est écrit que chacun porte en soi le mal qui le tuera, regarde en bas et voit. Derrière eux s'est groupée une famille forte, qui les ronge et du pied pille leur œuvre morte, écrase les débris qu'a fait la liberté, y roule le niveau qu'on nomme égalité, et veut les mettre en cendres, afin que pour sa tête, l'homme n'ait d'autre abri que celui qu'elle apprête. Et c'est un temple immense, universel, où l'homme n'offrira ni l'encens, ni le sel, ni le sang, ni le pain, ni le vin, ni l'hostie, mais son temps et sa vie en œuvre convertie, mais son amour de tous, son abnégation, de lui, de l'héritage et de la nation. Seul, sans père et sans fils, soumis à la parole, l'union est son but, et le travail son rôle. Et, selon celui-là qui parle après Jésus,
tous seront appelés et tous seront élus. Ainsi tout est osé, tu vois, pas de statue, d'homme, de roi, de Dieu qui ne soit abattu, mutilé à la pierre et rayé au couteau, démembré à la hache et broyé au marteau. Or ou plomb, tout métal est plongé dans la braise et jeté pour refondre en l'ardente fournaise. Tout brûle, craque, fume et coule, tout cela se tord, s'unit, se fend, tombe là, sort de là. Cela siffle et murmure ou gémit, cela crie, cela chante, cela sonne, se parle et prie. Cela réduit, cela flambe et glisse dans l'air, éclate en pluie ardente ou serpente en éclair. Œuvre ouvrier, tout brûle, au feu tout se féconde, salamandre partout, enfer, Éden du monde. Paris, principe et fin, Paris, ombre et flambeau. Je ne sais si c'est mal tout cela, mais c'est beau. Mais c'est grand, mais on sent jusqu'au fond de son âme qu'un monde tout nouveau se forge à cette flamme. Ou soleil ou comète, on sent bien qu'il sera, qu'il brûle ou qu'il éclaire, on sent qu'il tournera, qu'il surgira brillant à travers la fumée, qu'il vêtira pour tous quelque forme animée, symbolique, imprévue et pure, on ne sait quoi, qui sera pour chacun le signe d'une foi, couvrira devant Dieu la terre comme un voile, ou de son avenir sera comme l'étoile, et dans les flots d'amour et d'union enfin, guidera la famille humaine vers sa fin, mais que peut-être aussi, brûlant pareil au glaive, dont le feu dessécha les pleurs dans les yeux d'Ève, il ira, labourant le globe comme un champ, et semant la douleur du levant au couchant, rasant l'œuvre de l'homme et des temps comme l'herbe, dont un vaste incendie emporte chaque gerbe, en laissant le désert qui suit son large cours, comme un géant vainqueur s'étendre pour toujours. Peut-être que, partout où se verra sa flamme, dans tout corps s'éteindra le cœur, dans tout cœur l'âme. Que rois et nations, se jetant à genoux, aux rochers ébranlés, crieront « Écrasez-nous ». Car voilà que Paris encore nous envoie une perdition qui brise notre voix. Que fais-tu donc, Paris, dans ton ardent foyer? Que jetteras-tu donc dans ton moule d'acier? Ton ouvrage est sans forme et se pétrit encore sous la main ouvrière et le marteau sonore. Il s'étend, se resserre et s'engloutit souvent dans le jeu des ressorts et du travail savant. Et voilà que déjà l'impatient esclave se meut dans la fournaise et sous les flots de lave. Il nous montre une tête énorme et des regards portant l'ombre et le jour dans leurs rayons hagards. Je cessai de parler car dans le grand silence, le sourd mugissement du centre de la France monta jusqu'à la tour où nous étions placés, apportés par le vent des nuages glacés. Comme l'illusion de la raison se joue, je crus sentir à mes pieds tourner avec la roue. Et le feu du brasier qui montait vers les cieux m'éblouit tellement que je fermai les yeux. Ah, dit le voyageur, la hauteur où nous sommes, de corps et d'âme, est trop pour la force des hommes. La tête a ses faux pas, comme le pied les siens. Vous m'avez soutenu, c'est moi qui vous soutiens. Et je chancelle encore, n'osant plus sur la terre, contempler votre ville et son double mystère. Mais je crains bien pour elle et pour vous, car voilà quelque chose de noir, de lourd, de vaste là, au plus haut point du ciel, où ne sauraient atteindre les feux dont l'horizon ne cesse de se teindre. Et je crois entrevoir ce rocher ténébreux qu'annoncèrent jadis les prophètes hébreux. Lorsqu'une meule énorme, ont-ils dit, il me semble la voir, apparaîtra sur la cité, je tremble, que ce soit Paris, dont les enfants auront effacé Jésus-Christ du cœur comme du front, vous l'avez dit, alors que la ville enivrée d'elle-même au plaisir du sang sera livrée. Qu'en pensez-vous? Alors l'ange la rayera du monde et le rocher du ciel l'écrasera. Je souris tristement, il se peut bien, lui dis-je, que cela nous arrive avec ou sans prodige. Le ciel est noir sur nous, mais il faudrait encore qu'ailleurs pour l'avenir il fût d'autres trésors. Et je n'en connais pas, si la force divine est en ceux dont l'Esprit Saint prévoit et devine, elle est ici, le ciel la révère. Et sur nous, l'ange exterminateur frapperait à genoux, et sa main, à la fois flamboyante et timide, tremblerait de commettre un second déicide. Mais abaissons nos yeux et n'allons pas chercher si ce que nous voyons est nuage ou rocher. Descendons et quittons cette imposante cime, d'où l'esprit voit un rêve et le corps en abîme. Je ne sais d'assurer, dans le chaos du sort,
que 2 points seulement, la souffrance et la mort. Tous les hommes y vont avec toutes les villes, mais les cendres, je crois, ne sont jamais stériles. Si celle de Paris, un jour sur ton chemin, se trouve, pèse-les et prends-nous dans ta main. Et voyons à la place une rase campagne, dis le volcan a fait éclater sa montagne. Pense au triple labeur que je t'ai révélé, et songe qu'au-dessus de ceux dont j'ai parlé, il en fut de meilleurs et de plus purs encore, rares parmi tous ceux dont leur temps se décore, que la foule admirait et blâmait à moitié, des hommes pleins d'amour, de doute et de pitié, qui disaient, je ne sais, des choses de la vie, dont le pouvoir ou l'or ne fut jamais l'envie, et qui, par dévouement, sans détourner les yeux, burent jusqu'à la lie un calice odieux. Ensuite, voyageur, tu quitteras l'enceinte, tu jetteras au vent cette poussière éteinte, puis, levant seul ta voix dans le désert sans bruit, tu crieras pour longtemps, le monde est dans la nuit. Écrit le 16 janvier 1831 à Paris.